Hello, tuni le Maybank a sum thun dan maw, thei lo te a ding na, i video ka tawp ding le, nel le cin. Let's go. Hi lai a khat peuhpeuh mek ding maw, hi a man a zong khat peuhpeuh mek ding. Mek ding na, na mek hi ciang a English mek ding maw, data pen. Tua ciang a CDM mek ding, CDM hi ciang a yes mek ding. Tua ciang a cash deposit pen mek ding. Tua na mek hi ciang a na card nambat at ding maw, na card nambat, na Maybank nambat maw. Na at khit ciang a, yes mek ding maw, yes mek ding. Tua ciang a, a nuai a sum hon thunna maw, hong kihong ding a, tua lai na sum thun ding. Na thun khit ciang a, na min man maw man lo tung a en ding a, tua ciang mah le confirm mek ding. Confirm mek ding. Tua ciang a, tawmvei ngak phot ding maw, tawmvei ngak phot ding. Tua ciang a, na sum a man a le yes mek ding na, a man kei a le X cash mek pen ding. Yes, man a ciang yes mek ding na. Tua ciang tawm, receive ngak ding maw, receive ngak ding na. Receive ngak. Receive thut khit. Hi, receive hoih tak ken ding. Hong lut kei a le pen, na bank sungah ki-report kik thei maw.